seu ao sa patse ia tua le fiaf. Hallelujah. God is good. And all the time. Ia le tua le fiafi. Natu le la tatu amata. Le ilo leo fatau waa. Kai ma fonga tau mori tatu taitai. Pasta Alalatoa. Taulealo. Fatalo falo ia tua tatu maftanga le fiafi. Amen. Fatalo fatu swafa manu maru Yesu tatu o talavou. Ata ilea matua o tatu fatasi. Awe spate ia le tua le fiafi. Aftai o tatu matua. Tapuai. Pengai tatu matatu pokalame le fiafi. Fatalo fa fapito le fiafi. Ki mental talo mala au pe o se valaudia, na valaudia, o se tusi valaudia. Pena valaudia foi eu. Se me au tasi luas, au te ma se me au. E au spati, fa felo ai tatu. Suia siasi ne fiafi. Fatalo fatu swafa man mare Yesu. O tos fa man yanga e matou ne fiafi. Ata ilea ia. O laso ne no fai ele tua e tatu te tapua iai. Amen. Le ngata e tatu te tapua iai. Au le aso ne wa tapena ele tua mo fa tanga. Mo tau, amen. Ai mai se tato uma ne fiafi. Amen. No atu ne fiafi tu lai mai. E la tar pesere. No tato fata alofa se au stasi pelua. Al mole tato uso, fata alofa. Fata alofa sa ta telei. Asadi ai. Alofa mai beae. Via via le atua. Ari ai, fata alofa ai. Fata alofa mai beae. Via via le tua, Vaitele mai beae. Via via le tua, Vaitele mai beae. Via via. Ai bele tule le tula. Ai tatou le tula, Vaitele fai. Uso to fa fine le fia. Hallelujah. Vaitele mai beae. Via via le tua. Vaitele mai beae, via via le tua. Vaitele mai beae, via via. Tu ata seu au sa patse via le tua. Hallelujah. Ele fa ngalo ina foi, Vaitele lo ia atu ila tou lo mai mo mai lunga upenga tfailangi. Vaitele atu swafa man mare Yesu. Fea lava la langi o e maua me tātou pokalame ne fiafi. Vaitele atu, ai mātou nei Vaitele APC, Samo nei, o tau mai mo mai penga tfailangi ne fiafi, a ne fiafi, ta pena ro loto, amene. Ta pena ro loto tātou woe, averivi inga o le tua. Nā foi whaangalo tāta nai tui au tafa. Mai e watu nai se kone nei, mo ini au fonga, watu ro loto i le tua ne fiafi. O tala Yesu na whaia Yerusalema mai Yerusalem mai, Yerusalem mai. Mai aua nei ngalo le aso e asia i oe lo watua ne fiafi. Te le lopo le aso expectation ne fiafi. Po Yesu mai e te fia maafuta i lo watua ne fiafi. Amen. Nā fo ia whapesa tai mua we tono le nei wharapotipotonga o le aso le nei na whaia le tua le aso le whaarutanga. Aua nei e misia le aso le asia i oe le tua i lana whaarutanga le nei fiafi. Tātou auso. Whaangalo tāta e tui au tafa. Whamangalo le mena tupu nei aso. Lo wanga i mai lunga le ala. Tā pena lo tangata. Tā pena lo mawhauwhau. O lo loto. I loa leia whamamaina i tātou. Thank you, Jesus. Thank you, Father. La usu ina lau le pese a whaere a tina e iova le whale. O usu whatasi ai. Thank you, Jesus.
Whanau ia I lau loto. Ia whio mai le tua. Wau I tātou. Thank you, Jesus. Fio mai o ia. La na fa una o lona mamalu. Malawa tulo I lo tua. Hallelujah. Mount Saints. Mount Youth. Malawa tulo tua. Ya fio mai o ia. E lo malosi e lo fitsa. Na le nganga o le tua. Tātou te mawhai ai mea uma nene ia fiafi. Thank you, Jesus. Walau atu lo atu. Tau le tua lo loto le nei fiafi. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. E tua mato walau le nei fiafi. Fio mai o e lau fa unga. Fio mai lo mamalu le tua. Pau I mato le nei fiafi. Paula foi pese le ngalu e le tua. Paso uma le nei fiafi le tua. A fio mai lo nganga paia. A paia I mato le tua. Ia talia e o le tua mato taulanga winga. Le nei fiafi le tua. Pau mato ko kalame le tua. Sauina I mato le mana lo toto. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. He's here. He's here. He's Jehovah Shammah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Jesus. Hallelujah. Now hello Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Talvou o Senhor ao louvor do Nefia.
Pati lo tua ne fia fifa fila dengan pa yo le tua. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Talabo, pati lo tua ne fia pati fa fila dengan pa yo le tua. Le tua le yo le tua fa maoni. Hallelujah, pati. Ele lava la pati el tara tus pa ye na pati yo Taulima. Pati lo tua ba alanga lo tua ne fia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Yavi oil mato tua, yavi oil tua. Hallelujah. Talvoto si oil in FF. Patilo tua in FF. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. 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 God is good. All the time. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Elele tua. Taimiuma. Pasanga lo tua oi fa esele le yo le tua. Amen. Pasanga lo tua oi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lau fe kaua upeton. Pule oi malo walanga lo tua nefiaf. Ovakia te nefiaf. Afaita alanga lo tua. Ala ku mariki apolo ko ilili ya ki oi. Amen. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3. Hallelujah. Jesus. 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 Glory. Hallelujah. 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 My soul. Hallelujah. Now we have a being a to an FF. My soul, the magnify the Lord. And my spirit praise his name. Even death could not hold him captive. Even in the grave, he Hallelujah. is Lord. My soul, the magnify the Lord. And my spirit praise his name. Even death could not hold him captive. hallelujah. In the grave, Thank you, Jesus. he is Lord. My soul, My soul, the magnify the Lord. hallelujah. And my spirit praise his name. Even death could not hold him captive. Hallelujah. In the grave, he is Lord. I feel like running. I feel like running and skipping and praise the Lord for what he has done for me. He has set my spirit free. I feel like running and skipping and praise the Lord for what he has done. Hallelujah. For me. I feel like running. I feel like running and skipping and praise the Lord for what he has done for me. He has set my spirit free. I feel like running and skipping. Praise the Lord for what he has done for I feel like me. dancing. I feel like dancing and skipping and praise the Lord for what he has done for me. He has set my spirit Hallelujah. free. Dancing. I feel like dancing, Siva lo tua. praise the Lord for what he has done for me. Feel like clapping. I feel like clapping, skipping, praise the Lord for what he has done for me. He has set my spirit free. I feel like clapping and skipping, praise the Lord for what Hallelujah. he has done for me. Stop.
and let me tell you what the Lord has done for me. Amen. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized Hallelujah. me with the Holy Ghost. Stop Pasanga, let's and say let me tell you what the Lord has done Pasanga, let's for go. me. Stop. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized Hallelujah. me with the Holy Ghost. Pasanga, let's go. And let me tell you Patali. what the Lord has done for me. Patali, say it's a wasu, lependa fire Yesu moau. Amen. Patali, say it's a wasu, lependa fire Yesu moau. Pa malo lo chino malo nenga, pa patisa wenga mabai. Patali, Hallelujah. I feel like running. feel like running and skipping and praise the Lord for what He has done for me. Hallelujah. He has set my spirit free. I feel like I running. feel like running and skipping and praise the Lord for what He has done for me. Siba, hallelujah. Siba. Siba lo tuo. Siba. Hallelujah. Oli, Hallelujah. Oli, amabidi. Ifaba oli, olo na lo fatu no awasisi. Oli. Oli, ele aliki. Oli, amabidi. Hallelujah. Oli, olo na lo fatu no awasisi. Papa le lo tua. Papa le na le mama lo male manale paia o paia. Naile malo si male potopulea. Hallelujah. Papa le lo tua. Papa le na le mama lo male manale paia o paia. Naile malo si male Hallelujah. potopulea o etoma. Contato la Amen. via. Letua madura. Salu ayoia, Yesu le Mesia, le pese aleluia. Hallelujah. Tato la via, ayo na manuia. Salu ayoia, Yesu le Mesia, le pese Papa le lo tua de fia. Papa le na ole mama lu male manale paia o paia. Na ile malo si male poto. Papa le lo tua. Papa le na ole mama lu male manale paia o paia. Na ile malo si male poto kulea. Look what the Lord. Look what the Lord has done for me. Look what the Lord has set me on my praise. Praise Lord. Hallelujah. I'm gonna praise Lord. Come on, you, praise. I'm gonna praise all night. Run. All night. I'm gonna run all night. Tomorrow, lo tua. All night. I'm gonna run all night. Run. All night. I'm gonna run. Hallelujah. All night. You, praise. I'm gonna praise all night. Hallelujah, praise. All night. I'm gonna praise. Hallelujah. All night. I'm gonna praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory of fire name. La eyo de binga. Thank you, Jesus.
Si e yo au ilo tua ni FF. Fa wa lo vi inga ilo tua ni FF. Hallelujah. Hallelujah. Si e yo au ilo no tua ni FF. Hallelujah. La e yo ele binga. La e yo ele mama. Yes. Male binga. Yes, Jesus. Ia fa bale. Hallelujah. Si o si lo tolo tua nefia. Papalo ia le binga. Hallelujah. Paia e mamalu e sili. Hallelujah. Hallelujah. Yo elo macho tua e paia oi. Paia. Faithful Jesus. Hallelujah. Faithful. Hallelujah. Hallelujah. See you all over to our so party over to our party my along over to an FF. Yo no matter to it's a tau lava ya to Elovina. The family or family tanga the being my father no matter. You be no matter to wow only being on the FF. Ya tu mau ya to being on they say oh Father. If Father, you be all no matter to you be all le tu assis. Ya tu mau ya to le binga. Tu mau ya to le famanu or faneta. You be all no matter to it a tau ya to le binga. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yo lo mato tu e ta Taulealo ia te o e minga ni le fies. Ia vi o lo mato tu. Yo famulu ino lo suafa sisi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Tamasa oni lo fa na we fight for ene afia file tua. Talo lo fio tama fatasi mai pe o lo fa na ne afia fi. In Jesus' name we pray. Alang fatasi fa na le tua. You may be seated. Thank you. God is good all the time. God is great every day. God's love. Amen. Ya avene tula eto avea uma sui ale sunga taitai manfatua sui taitai manfatua ainga taitai komiti eto fatalo fatoi se uso suktuangane fapenatua sumayo amata tatupukala meneipo nei tula tapena lo loto wo mai lesi vainga ta word tatupukala menea fiafi o lo taulanga lele tua fasanga tangata ne o tafa fai timer foai amene fai la tangata o tafa o ye so foai e so taulanga amene o te loa tatou umo mamalama i le wing out foai nei po na se famanatu ma se famalosi le ala tatou fai nei me o taulanga amene. So tonight, can we be encouraged by this book of 2 Corinthians 8, verses 12? La ofetawina le anga fasambo fafingo fiai fa pelan fetawina awa afai wa yele loto fia etali leleya lea etusa mamea wa yateya ale etusa mamea ele o yateya awa otele manao ina ia mapunisi ai lailoa o to ai fai fatatau ina ia fesosoani lo o tau tamau a ainga. I lo la tau matitiva nei o na po. Ma ia fesosoani i lo la tau tamau a ainga. I lo o tau matitiva. I se aso ina ia fai fatatau. Pe o na tuusia. O le na iai me tele. E le isa na mea o toi. O le na iai me titi. E le isa na mea o mativa i o ia. Amene. So this verse, Paul encouraged the Corinthian church fire for with a cheerful heart and a willing heart. Amen. So emphasizing the value of generosity. Amen. So nea fiafi famalosi la wetioe e fire lo foai maleloto malie maleloto fia etalia I fo ele tuale tato taulanga nea fiafi. Amen. Acceptable giving is based on what we have, not by what we don't have. Amen. So tele tatou ese lava au wala lo fa manuele to ya tatou nisi o tatou fa manuele to ya tatou ya onga nisi ngalwenga. Some of us may be blessed with unique talents. Amen. So lo fa manatu ya tio enia fiafi au talavo ye fire lo foa e mai le loto malie loto fia ina ia tali le ile tua tatou foa ina ipo sauni le au ona le tue suatu au ina lo taulanga tapena ina le au tatou pese nei po famolo ina vi inga ai manuelo foai. God bless.
sao ile fale Yehova sio limalanga isiona leo ua mafua yolo malosi aole atua fama ori fata lofa iso seisi fa ia leleleleli masina tata fa upopo ia masiva sivaloa ma era mai bea sao ile fale Yehova sio limalanga isiona leo ua mafua yolo malosi aole atua fama ori fata lofa iso seisi fa ia leleleleli masina tata fa upopo ia masiva sivaloa ma era mai ale aleluya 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 apa yo mafatie ya venga uale mawa se saulo toma o nei lo ya veile ali awaya manoa so se time tawia so mana onga tui na te pago foma talia nei lo ale upoleona ala leo tele ale aleluya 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 apa yo mafatie ya venga uale mawa se saulo tonga o nei lo ave ile ali awai amanoa so se time tawia so mana onga tui na te fafofoma talia nei lo ale upoleola ala leo te ale aleluya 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 ale aleluya. Hallelujah. Dear Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Ya temene falo lo melo awo mo ino fonga ati ta ina tato se talo papa ia tato lang ni afiafi. Yes, Lord. Yes, Jesus. Tama fatailo wanga le tama fatailo fatati mailo fana nei pole tuo fatai foi ona foa iwa foa ilo fana le tuo fatai mea le tuo sawi mai nei tupe le tuo mala foi na nei afiafi le tuo mato taulanga le tuo taulanga e vato se matolo fatai le tuo se matolo to le tuo fa fie oile tuo ona ni manuwi o mato mau le tuo ono o Yesu le tuo we give because you give it to us, Father God, and we ask, Lord, that you bless this time to ma ye for manuia to ma for manuia for luflina le se leni le tua awa se lumana se manuia lo fanau le tua mata tama nei po le tua sauni lo fanau le tua nisi vaenga toenga le tua o le matu pokalami le tama e lo nga le tama lo fa unga le tua fa wow ono o Yesu amen. Tu Vaitele sa pace via le tua nei fiaf. Hallelujah. God is good all the time. Ia le tua, a sai tato fai pese. Ia le tua nei fiafi. Na fa talo fa tata o tafa. Talo fa iai. Pe o mai oe. Pe ele i mau o fa mai le. Fa talo fa iai. Fa be te ri masani mo muai. Talo fa iai. Nanu iai.
Kalau ayo ngalo fai ka ko o nga lungar sum. Lungar sum. Kang ola fakai ka ngangu ye. Wei, how are you? I come from Ia tua, ia fia lava le roto ne fiafi, fai tātou mafuta. Ia ngata i leo tātou pokalame, toi whatalofa, toi tātou au talavou. Ngata i leo, la tau lo mai moa mai lunga upenga te whai langi. Talofa tu swafa manu maa lo Yesu. Au ne fiafi. Ia la e tā pena e te sila i tātou ai tema. O le tātou sawa linga fōri nei taimi. O le tātou iai se whai ngā malanga. E iai le me tau nuu iai. Amen. Si lo rimba pe lo e ready e te alu le first flight le o le sa pena mai ia le Kersian. First flight. E lo e New Zealand. First flight ta ke ia wakupu ngai. Pe le o e ready. E ke alu sitiang. Oh, ke vai ngai le moki ngoa isia. Ai tema la sila iai. O le ta penanga o lau malanga. Amen. Paka lofa ro kakau kafa. O me lau ta penanga ni nei vai tau o le. Thank you fever. Ia le tua, ela sisia tātou ai tema, tā pena ina tātou ministry team, o whaingo ina, tā pena le malanga. Amen. Tu watase wao, wawheroa i tātou ministry team, tātou siwa, ne fiaf. Tu watase wao, asa long pate whaftai, tu ni ne fiafi, tātou ministry team, tātou siwa mātou ofia ni ne fiafi. Amen. O lo tātou iai se soifuanga o lo
Whasanga I pere raro langi ma whainga tāore. Nei raro langi. Amen. Tofu tātou ma me whaui e tātou e rea tua. E lem whaina I loa e lo tua oi mea e te ui ei. Amen. A whi mai rai te mareo tā pena I tātou au vau mai Vaitele Uta. Mai praise him in the midst of it all. He is still in control. Amen. Tu watase o au, whawhiroa I tātou au vau mai Vaitele Uta. Ma lato siva. Raise a hallelujah. E tu watase o au sarong patu ia le tua. Au te pole, lo ngai ioi me tātou. Tātou saun wha more lava. Au te pole whata alofa tātou tafa whai le seki a meu. Ia le tua. Thank you, look. Ia le tua le ne fiafi, ia le la to e whaisinga ka koma le vaenga. A le la ngai melisa to e tema wha. After I Vaitele Uta, au te pole. Ia le tua le ne fiafi. God is good. And all the time. Mil. Batsia. Hey. Ia le tua le ne fiafi. Le la si sira tātou ai tema. Mai tātou maftanga. Moamoa Tai whaingoina, whapea. Because of Jesus. Amen. Tu watase o au, pawhiroai tātou au talvau mai Moamoa Tai, lātou siwa ne fiaf.
You made a covenant with me, signed by the blood that still speaks. Now I'm forgiven, I'm called righteous, I'm made clean. There on the cross at Calvary, you gave it all to purchase me. You are the Savior and the God who set me free. Now my heart cries, this is my Redeemer. With my whole life, I will give you praise. All the glory to the one who's worthy. Because of Jesus, I have been changed. You made a way for me to enter into your holy place forever. And now I'm hidden, I am covered, I found peace. Yes, into your likeness you transformed me, making me holy like you're holy. No longer I who live, but Christ who lives in me. Now my heart cries, this is my Redeemer. With my whole life, I will give you praise. All the glory to the one. Because of our God, I have been changed. You bring freedom to the captives, good news to the poor, healing to the broken, and joy to those who mourn. You turn ashes into beauty, the ruined you restore. I am a testimony of the goodness of the Lord. Good news to the poor, healing to the broken, and joy to those who mourn. You turn ashes into beauty, the ruins you restore. I am a testimony of the goodness of the Lord. Now my heart cries, this is my Redeemer. With my whole life, I will give you praise. All the glory to the one. Because of Jesus, yes. Because of Jesus, I have been saved. Thank you, Jesus. Because of Jesus, I have been changed. Thank you, God. Thank you, Jesus, for all that you've done. Tua tase wao, awe sa patse wia so ne fa. Hallelujah. Sa o le upor pese a. Ana le ya Yesu. Na wina mai le tua e le ma fain fa o hina I tato. Amen. Because of Jesus. Amen. Ela si toi sila sila tato wai tema ne fiafi. Amen. Fa ingoina mai praise him. Praise him in the midst of it all. He is still in control. Amen. Simana au le tato o talavou. Tu va tase wao, va feloi tato o talavou. Vai Vaitele Uta, para to siva ne fiafi. Hallelujah.
kai oku. Asanga ngofo ya makakalo. Se wo le lavai ngai pupuanga. Leo eva ai. Wanga o ia ka papo vim kamela. Wa mule la fma moe. Wa fangor ka fangau. Wa fa o makia foi o ka au aunga. Se va ai lo kingo. Wa e papala uma. Mai le kumua e lo ulu se o le lo fio vai. Ha ese. Se foi fai ele a ko se va vem o kamalolo. Atalia ia. Aya mea lele. Na o saule lava man mana balotina. Ole a o foi o tfoi man le lava. Foi na mai eu. Wa ve sei na foi eu. Eu fa manu wina de swafo eu. A hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me.
Tava se spatse viele tuan le fiafi. Ha, fatalo fal sangata no o tafa. Hai o se fa manuianga o ele ne fiafi. Talo fa ia vai malo blessing. High blessing. Hallelujah. Can we all stand tato tulai? As I want to follow along with the to a fiafi. Thank you, Jesus. Taile tua, viele tua, ya itema safatinoina. Taile for yau talavo, tapenaina itema le fiafi. Thank you, Jesus. Aute te talo ya te oe te ono sai mai se ya vatu le upole tua ona tato malolo ilea. Hallelujah. Aunga foi mare fa moe moe le fa tuina lindei por kalame. It's all for winning soul for the kingdom of God. Thank you, Jesus. Mo ili o fonga, just close our eyes. Awa foi te fa tamala le nei fiafi. We might never know the hour of our visitation, but we are here because of the divine appointment of God for us. Mo tato umalama te tono le fale le nei. Wa e yai wa o yai wa tato yai. Vala ulia fa apitoa I tato wele atua le nei fiafi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lion of Judah. Hallelujah. Tala yai lo loto le nei fiafi. Mount Choir, sing it. Lion of Judah, we worship you. Lau yai lo loto le nei fiafi. Lion of Judah, you are holy. Sing Lion of Judah. Hallelujah. We worship you, Lion of Judah. You are holy. Precious Lamb of God. Mai le tua. Tapoia ya taia. Hallelujah. Precious Lamb of God, you are holy. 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 Are you Lord God Almighty? What is the
Pati yai mai alanga yai. Eta tau ya taia miinga. He's worthy. He's worthy. Hallelujah. Hallelujah. Shout of praise. Shout of victory. He deserves all the glory. He deserves all the glory. Hallelujah. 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 Ia vi ia oe whaavavau le tua lewia. Ta ofi o mātou loto. Ese o mātou whaalongolongo I lo whetalai mai le newia. E ui e whingo fie le awala na mauai lo mātou whaalatanga. Ai whawhetai le atua I lo walofa. Whawhetai lo whamau. Na e alofa mai ai I mātou wa o mātou wanga salapea. Hallelujah. Ia vi ia oe whaavavau. Ia vi ia oe whaavavau. So ave e se pati a te ia lewia. Thank you, Jesus. You may be seated. Lala mai lalo. Thank you, choir. Hallelujah. Na o ia o te whaalongo whaalelei le whiawhil nei. Aua te whaatamala e vavele mele la kalangoa kwa ia oe. E tusa ma le upu le atua. Ma e kangoa le o oe ko e wheku ngai ai oe. Align yourself I le upu lea. Mi milonga iai oe le upu lea. Va ai le mea lai whamai le upu lea whai. Do it as this word says. Aua le whai ale mea ngai ke loko iai. Aua le whai ale mea ngai ke loko iai. Aua le whai ase mea ke manga kuai. Whai le mea le whamai le upu lea. Because one day, ka koke le whaavavau ni lungo le lalolangi lea. We are not going to live forever in the surface of this earth. One day, e ke oki, o walks. Ke mga oia ke whaalongo le upu lea. E iai le mea lai anga I mai, there is something coming after us. A le ola lea, e iai le mea le anga I mai. Aua lai ke whakamalai. Aua nge iai se mawhau whapea, sei le larolangi ngei, sei o woki, sei o loa pia wo kua kunga mau le ai. O le ma ule kaukalaku, avango mo oe le mai lungo penga te whailangi, e loa ngai, ai ke le yoki. Whai ei lau whiriwhiringa, koe wheku ngai ai oe, ma oe ai mai sea ule kaukalaku. He o iau, wheku ngai ai iau. Po savali e kusa ma le upo le kua, po wa mio e kusa ma le upo le kua, po kaukala e kusa ma le upo le kua, o au whakingonga e kusa ma le upo le kua, koe whakulanga le ei lau savali. Whalongo me le la whai kamai. E peru e iwa whai upo e losu marfitu. Tofi, pe ona tofi a foi mo tanganta I a tasi lo la tau woti. Ai muli ane, o le wha masinonga. Koe whai kauleo kele a wha mole atone. Pe ona tofi a foi mo tanganta I a tasi lo la tau woti. Ka kou umai e ko kongui. Oe le wa e, mo maua le vangoe ke sau e le fiafil ngei. Oe le wa maua le vangoe ke whaalongolongo mai moa mai lungo penga te whailangi. O le upu le aisa se suia. Once it's said, settles it. Koe whai kau lenga mua ngā toni wha more, koe whai kau. Pe ona tau fia foi mo tanganta I a tasi lo la tau woti. Whalongo le upu le kua. O oelea,
o le lainga lea, o le lainga lea, o kua i o lunga i, o oele mai moa mai penga whailangi. Fa mai le kala lea kua, ua umma o ngā sign oi. Ua umma o ngā point out, kasi e loki. E whaakasi ngā oki. Pa mai le hea wha umanga tonu. Ai muli ane o le wha masinonga. Whalongo le mea la lea o le mea makaukia le mea lea. Every human being, vaenga lau aku. Lau a kau nguu le langi ma le ola e whavau. O le vaenga wale kau nguu le langi ma le ola e whavau. Lau a kofu se oli. Au oele ua maua le vangoa le fiafini. E kasi ala woki. Au le mea makaukia la. O le whaamasingonga le muli mai. There is a judgment after. Ka kou ke le sao ai la. E ke le sao ai, e ke le sao ai, o ke le sao ai, e ke le alo ai, po ke alo ai le ai. Ka kou ke ui umai le whamasingonga le. O le fisili la. O le fisili la. Le lau sosoa kula kiki kua kuloki. Inga ie mangingo mai ai faisau filifilinga le fiafilingai. Ma koe wha mau kūle lei. Na oli mo oe lei wha inga. O oe le wakau le whawhine o le tua. O le kali o le kua. Koe wha mau kūle le fiafilingai. Inga ngai me angere mea ua emongi. Pole si kianga poloki. Ai ai loa mau kali wha masingonga le sau. Sau ala wha masingonga. Au iai foi sesi e karikongu le loko le fiafilingai. E iai kakala woki le keimingai. And he is ready to stand before the judgment. La voka penga ngai a sau ke kuru ma wha masingonga le. O le fisini la. O le ale wha masingonga le. Whamasingonga ngā kanga kau kalia Yesu, pe whamasingonga ngā kanga kala kau kele kalia Yesu e ve marim whaola. Whai kaules kia lue, sfulua suman whawa mole. O ia, whai launga. Whai launga sulua whai pasufa. Awa e whamasino ino mafo inga ruenga. Saulo. Awa e whamasino ino e le atua ngaluenga uma. A toa ma mea lilo uma lava. O mea le lei a toa ma mea leanga. Whalongo. E koru mea ia ka uma i. Koe whai kautoni wha mole. Awa e whamasino ina e le atua ngaluenga uma. Ngaluenga uma? Ia. A toa ma mea lilo. A toa ma mea lilo pe. Uma lava. O mea le lei a toa ma mea leanga. O mea leanga, o mea le lei. Mau mea lilo ngai whai, mau mea lilo. Ka kau ke kukura luman whamasingonga lea. E le ai se mea lilo e koe lilo i lalo. Everything will be exposed before the judgment. Awalanga e mangaku. Awanga e mangaku e lilo i lalo ngei au mea i e whai. Awa. You might be escaped from here. Lai whakari melangi. A kongo e ke sao kuri whamasingonga lalo langi. Lai whakari melangi. Koe fo ina le fasili lengo fai a koe. O ala me whamasingo. O ala me whamasingo. Le la whawawawea. A wawe lau kusi lea. E whamasingo. God will judge us according to our deeds.
E wha masingo ka koe kusama ka konga luenga. Ai alu le aonga o la unga luenga nga ngai fai. O sa o le mea la ki alue. Ai alu le luenga o fai fa lela unga luenga. Ai sa we fa kingola wa unga le luenga le kua o fa pe I le fa kingongo la unga. Lai fa akali me le fa masingo nga lea. E fa masingo a unga luenga. Melong lua. E fa masingo lo kaimi. Pesa e fa nga kaua le lua sufai kula le kua nga mai aoe. Pesa e fa nga kainga, fa nga kakawinga le fiku aso le mai aso. Makua kala kuspaya fa mai, make use of every opportunity. Because these days, asogei. O asogei waleanga. These days are evils. E wha masingo oe, pesa whai kaula kuspaia. E wha masingo oe, pesa kakalo. E nga lese kai mika kukarkala ele mele. I'm just briefing you i mea. Wha ngā kaula kai mele kua ngā mai oe. Awala mai maua. Awala mai maua kamalea. Kea kasi, kea le lua, kea le kolu, kea le wha, kea le lima. Ka le ongo na veao, lea. Se upui lea, misi ako. Wha masingo ka kou i kako whiwhiringa. E alu tu se roma sumar wha whai upe walu. Wha mai, ia e ola moleri. Ia e oki fo I moleri. A o maua lau maangava. While you still have that breath. Ai o pa ngai afia. Ia e whai ale whiwhiringa ke ola moleri. Amen. Lese mea kau ke manga ngā o I fuele lo langi. I always say this. E masangi ango whai akule mea. O le lalo langi le ke iai. It's going down the drainage. Ua bakua wha solo kua le lalo langi le lalo lopala. Kele pole peke ika iai, peke le fia iai. I'm speaking about this truth. O ke kalangoa kule mongi le upo le kua. Le lalo langi le ke soi fua mo wolai. Le ke kilo aku mangayar ka avale, mangayar fale. Mangayar kirifongi. There's nothing wrong with that. Aolong alave. O le aluanga ilalo ilepu. Leisa beke ngau ai fua. Leisa beke ngau ai fua. Be satisfied with what you have. O le lalo langi le ke vava aia kuyai. Le lalo langi le ke ngau ai. Kupe, kau ka ua, ka mau ainga. So nothing. Whalonga whailale mua le ane, lua whai upasuli manga I suongo. Aua tau te mana na o le lalo langi. Aua kau ke manga ngau ai fua. Ia. Po o mea o iai le lalo langi. Mai vai o iai. Ia. Pe a whai e mana o se tasi le lalo langi. E leo ia te ia le alofa I le tamaa. Aua o mea o malava o le lalo langi. O le tu ina nau le tino. Whalonga man mera, o sabe tua, whalonga mera. A e mangao e le lalo langi, e le ia ke o e le alofa o le kua. Ka awhi le man mele langa le, e umaka koe fo I mele ngo whai akuai. Appointed for everyone to live once. Whamasingonga la sau. Whamasingonga le mulibuli mai a yokua. Le mulibuli mai a whamasingonga. Whamai aua ke manga o le lalo langi. Leo ke lau whai aku I la au, maunga, sami lei e le lalo langi nga. Le lalo langi le en kei chaino kingo. Le whaonga le kakau ari kingo. O nanga, wharkalapu, poula. Le alu le aisa le walu I Samoa. Pio whakau ngā le spop. Lima suseke. Lima kala. Mea ngā lalo langi. Whawauto. O le tu ina nau o le tino. Ma le tu ina nau o mata. Ka maia. Maia kui lea kenge, mga oai. Lea kenge, mga oai. Maia kui lea kama kui ngā ngau ai, lea kama kui ngā. Sau o le ken fong fau mga oai ele loko. Sau le fau mga oai ele loko.
A se upo le kumo le loko le mele misi ako. Alu. Ma le whaalia o le nei o langa. Ma mika vale. Malo vale. Pia whaalia o awe poko o awe malosi o awe a. Le se men kako mai makako. We came with nothing. Kako mai ele se mea kako keo e pae solo ilu o la welele. Nga lo saunge ke kali fa msonga. Penga e fia ile kua, penga e ngau lo lang. Fa masingo kako fitfilinga. Fa masingo kako meli lilo. E vesini fa pea. Basta. Fe ni menga. Melo fe meli. Ai kongor kuspaia. E kongo. Le ke fa ya ku ya oe ale maua i fakali malangi. Na fakali malangi ya fai melilo awa ke fai melilo fa molmole. Tupulanga tala vau ya ngai fiafi o ero bai bai lungo penga fai langi awa ke fai melilo. Everything will come into the light. Mas aungi de ke kali fa msonga. Awa ke fai melilo. Speak the truth, and the truth will set you free. Ai loa fa mai le kuelo ngaku. Lose. Fai le mele fa mai le upo le ku. Le si mele maka ukia la le mele. Fa masingo ka ko ele kuwa according to our attitude. Fa ila wa mio. Va aila wa mio kalavou. Va aila wa ia kukusa la wa mio le fai I. Le fai kokoa lale. Le pongsa. Le aonga. Va le fai ngaruenga. O feke alu iai ia kukusa leila wa mio. Awa ke sa winga pula mai la peyo le lupe. Ala ko va fole ulai. Everything will come into the light. Aila wa mio. Awa ke fa maulunga. Awa ke fa sausili. Awa ke ayu. Awa ke fa makamoamua. Awa. Markala Yesu yo tofa wa o mai ata o le anga malu male loto maulalo. Pawangan ka fa ba Yesu. Pawangan ka fa mafuka yele kuwa. Isa e ono sumalolo fai pelua fai mai a ole nei le tangata u te vai ai. Vai la wa mio. Va ai la wa mio. Ma ko ma ke vai ku so ya ka ko le le karvou. Vai ku so ya ka ko le. Ele lo ir ka ko ambio wa mai fa ola nga uma ka kaya. Ai lo fa for pongsa. E lo menga ki aluai, ki alu fa kau, ki alu fa loloa, ki alu I kaulanga po fela. O ngai lo ai la wa mio. Pe kukusa mane mele fa mai le upole. Lesi me fa masingo ka ko le. Ai se me fa masingo ka ko le ku fa masingo la upu. La wingo la kala, penga e uskai le upole kuwa, penga e ke le upole kuwa. Po e fai al mele fa mai le upole kuwa, po le ke fa sanga kau ia le upole kuwa. E le se me fa masingo ka ko le kuwa, e fa masingo ka ko le upule. E vai la ia le mele ngo fai ko le fa masingo ngale hanga i mai. Awar fa masingo ngale. E la vea uma i le lisi le. Fa longo fa le. E la vea ile au faolainga, ma le au le faolainga. Palongo, ka tia lima fai pasui va lukas. Ua ilo tino fo inga luenga le tino. Ia. O mea fa pe nei. O le faitaanga, o le ami o le anga, o le mata aitu, o le ifo i tupua,
O le whaitonga whiti wha taula itu. Oka. O le wheita ngai, o le whemisa ai, o le losi losi vale, o le lotoa, o le whinau vale, o le whewaewaya inga, o mase inga, o le mataua, o le onanga, o le poula, ma mea whapena. O te mua i tau atu nei a te outou. Pei ona o whai atu ana mua, o e whaia mea whapena, e le whai le malo le atua mo lato tofi. Wai whalongo i. Ele ia vea le fe aule in kangaka wa feoki. Nga ama i kangaka o lo soifua maola pere kei mininga. Lea foila ua koe kusi mai ai le fionga le akua mo oele i le fiafingai. Le wha amasingonga le ngau whai koe le amakanga. Le wha amasingonga le ngau whai koe le amakanga. Lea e wha solo mai a le wha amasingonga. Whalonga le makau kia le wha amasingonga lea. Whalonga le makau kia le amasingonga. Le kusa pete. Whamai kala ka mahalo pekeru. A koe nga le sao le tangata mi o tonu. Koe nga le sao. Si ilunga lo rima pa pekeru o kakamiko. Si ilunga lo rima pa pekeru o kakamiko. Mai kala ka malo pekeru. A koe nga le sao kakamiko. O fea la e ku mai ai le kangaka e ola whaale matau. The judgment. Mai kaule mai le mele ke kau mo kukuakwa yo o kafa le fiafin ngai le wha masingonga le anga i mai. Le wha masingonga le anga i mai. A wha pea koe ngā le sao le kaka mi kongu le ola wha vau. Fea la e ku mai kaka e ola whaale matau. Fea ku mai. A le ala ua maua le fiafi. Le ua maua lo ua vangoa ke sao mai ele wha amasinonga lea. Ku sare pe ke ku wai ele aise so ka kou ele ku ruma. A le wingo la ukala. A o maua lo ua vangoa le fiafi ngai. E mawhai onga e sao mai ele wha amasinonga lea. I la ua mio. I le kako kaimi. Kako whaiunga whai. Kako whai me lilo. O kakau ngaruenga, ai mai se le upu le aku. O le vesili mo o le fiafinge e mai se aule karangoa. Le kaukala. Wa mai whaki ngonga au nganga ma le o la inga. O le whaalokanga le aku. Wa mai lo whaonga inga le kaimia le akua le amaya. Wa mai au filifilinga o whai lea kaimi, malea kaimi. O filifili whaakasi malea kua, po le meo le whai lo ko mai malau malosi. A wa mai la wa mio, how's my attitude? O manguia ingisi i la wa mio. Po le meo makua, makalango sa ola le upule, po le meo makua ingo akanga la wa mio. Awa mai lo kausi e ingo le upune. Le la koe whai ako, I'm gonna say this again. The judgment is coming. O lae sau le wha amasingonga. Wha mai le whai la unga e wha amasingo mea lilo, e wha amasingo mea lelei, e wha amasingo mea leanga. E makau kia. One day e kuwai oe. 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 One day e kuwai le whaiwhi au le kaukarak. One day. Au le ala ukali o ke kali. O le ala ukari.
Mo oe ke lei whaola inga le fiafingi. Pa mai leo na sumar whawhai upe ono. E le aise isi ala. Pa mai e sua au nei o le ala, upumoni, male, ola. E ke sao ma e manguia ma fa masingonga lea, pa e kalia le ala lea, pa e kalia le upumongi lea, pa e kalia le ola lea. Ai ai la male la pakainga la sau. Falongo mai the judgment. Le la pakainga le sau, sau mo oe le faola inga. Sau mo au le kaua le kali o le kua. Falongo la pakainga le inga ia mangingo le. Not only for the unbeliever, but for the believer. Falinga e lua fai pasuli masuong. E whapea foi ona ia te oe ua taofi le awa onga le au nika lai tai. Le tua. Ina e salamo ia, a whaie le ai, ona o vawe aluatu lea ia te oe, o te tau foi ma i lātou i le pelua i lo ungutu. Ai falinga tolu fa mole, falinga ko sorry. Sulima suongo, falinga koru sulima suongo. Wa wiloa unga ruenga, Ia. e te le maalili, e te le vevela foi. Falongo. Fa mai e su le ane su fa upe ono mo oe te le Italia o ia vea malima fa ola ina ia e sao ma le fa masinonga lea e te tau nuu le langi ma le ola e fa vau fa mai e uia kuia ia wanga uia le ala upumoni ma le ola. Only through Jesus. Kau ke sao me le fa masinonga lea. Ai mo oe le fa ola inga. Si lunga lo au pe fa peke lo wa uma karia Yesu e ve marin fa lo lo. Si lunga lo. Si lunga. Kula. Fa longo lai le warning mo ka. Au e ke fa kamala ai fa longo. Ia, sautu. Wa wiloa unga ruenga, Wa ulo nga luenga. e te le maalili, e te le vevela foi. O te loto ina i e maalili, Fa pe longo le vevela. la pakainga. Le ka ko feo a ilungo le la lolangi ke usur nga luenga, ke alu le aonga, le fo wa sau le rally, nga vala ulia oe, e lo le leia le kua. Ai sau ai mele, fai mai. E ke le maalili, e ke le vevela. Ai sa o fa persi ingolo rima. Aleluya, aleluya, amen, praise the Lord, aleluya, aleluya. Kasok or fai ngawal aleluya. Pamai na kala Yesu, o kele manga o ke maalili. Peke vevela, awai fia vevela, awai fia maalili. Alutua. Olo nei, wa e wha leo ngā lua. Falongo pele o le whainga leo lo kersiango le eri kaimingi. I have seen le influence le pe wanga i mai fafu. E le mele ke kau kilo kua le pe wasau i fafu o kaimingi. O lumai i le muaulu, o le leipo o whaola inga, Christian. Born again believer. O pese lai si vai, e le whaola inga. O kala la kau kala ai, e le ongi kala e kusa ma le upo le kua. O a mio la ya bio ai, e makua le kukusa ma le mele fa mai kala le kua. O le uo vava ai a kui ai kokongu wa. O kofu mai ai kokongu le mea. Falong, koe whekau mara whaupunga atua. Kele wha leo ngā lua pala apa. O le nei, Ia. ua e wha leo ngā lua. Falongo. Ia kukusa le sisi o urima le malamalamba, ma le sisi o urima le poksa. Ae, aleluia i, aleluia le poksa. E leo le aleluia iri.
Ai o pong sau fa pengi fa ngori. Wa esela mea lai fai. Totally different from here. Kangi I, siva I, oso I, vivi I, esele mea lai fai fa foio. Falong, fa uma mai tua fa mo. E te le maalili, Ia. e te le vevela foi. O le mele o te luai atua ia te oe I lo ngutu. Oh. Vai falong on mele. Christians, be real with your salvation. Be real. Be serious. Be serious. Awa ke ka alo le fa ola kanga. Awa ke fa mo fa pe ka yao. Might be tomorrow. Le se kala le ku currency ka yao mo oe. Le se kala le ku currency ka yao mo. Le se mea. Power kala le ku o le ola ga yao e. Le ola le ya kia. E pe ya o le mavaya le puaola le. Nga wesea fa leanga. E pe o le fungo le bukia. Makala le ka yao. Make the fifth. That is your life. Your life. And my life. Falong o mene. Awa ke faola inga kaula sa. Awa ke faola inga kaula sfalili. But throughout the whole week, if I am making manga oi, you living your own lifestyle. If that is a kind of Christian you are right now, I'm gonna vomit you out. Ako lo leyalan melol pua inga sa kulo. E mafuanga pua ia se mai favo sa kulo e kele ko manga oi. E vai menga ngan wakua kelol meola mo muarui foi. Ora mai le se kulo. Kai fa. Ai alur kusar fa linga lo sumakas fa mai e tua pa o uli. O ele wakalia Yesu e ve marin fa ola. Ko kilo fa o ya oi. Yo fo ya o le kaukala. Langa le fia le akuar mele living a compromised lifestyle. God hated. Fa mai le akua. I'm gonna speak you out of my mouth. That's what God says. Ile ko manga ole ko ya oi. Ile ko manga ole ko ya oi. Ile ko manga ole ko ya. Be real with your salvation. Be serious with your salvation. Le fa masingonga le sau. Oh, vaya kwa kala kuspaia fa kasinga yoki. You'll only die once. And the judgment is coming. Amawaila ka uar fa masingonga le. Le fa le wo poleko. Thank you Jesus. Falongo. Amawai ka uar fa masingonga le. Faringa lua kasi fa poe valu fa morto. Ao e loto vai, ma e le whātua, ma e whai me inosia, ma e whasioti tangata, ma e whai taanga, ma e whātaula itu, ma e ifo itu pua, a toa ma e tala pepelo uma, e whai o lātou tofi le lepa e mū i le afi, ma le te io, o le oti whaalua lea. Koe whaalongo. O le oki whawhia, ton? O le oti whaalua lea. Oki whaalua. So se kangaka soi fua le lalolangi lei, it is appointed for every human being to die once. E ma fua ngai oki whalua. Wa maua o e whamasingonga, wa maua. Wa maua o e whamasingonga, maua. Nga e whalongo lola i e kala le whai e whamasingo, guilty. Wa whamaungia lau sori kula fongo, whamaungia lau sori kula fongo, arua kuia I whawhore me o iai, le tau whai tangi a we, ma le lili bau o nifo. Sad. Very sad.
Ale ki whalongo mai le whalawhala aku le upu. I leo kala ia ku ia oe se loku. I leo kala ia ku ia oe se kanga kapa ia. So only one man and one man alone. And his name is Jesus. Ele lisinganga Moamoa kunu. Ele kakala kirisianga o epepeloa. Ele kakala faula inga eola le faitaanga. Ele kakala faula inga eola le mulilua. But he called himself a Christian. Ale wa maua lo vangoa le fiafi. E ke sao mai ele fa masingonga. Afa peo oile fiafi. If that spells you, thank you Jesus. Ole fiafi langi mo oi. If that spells you. If you are living in compromised lifestyle, afa peo le ke ola fa le ngalua, afa peo fo ele o makongu. Tonight is a night for us. Le fiafi langi ole fiafi mo oi. Afa pe voi o kai mua le o le taimi mua le se mafukanga fa pe ke le faia se filfilinga e ke sao mai le fa masingonga le o le fiafi ngai mo oi fa mai Yesu o yo le ala upumoni maleola e le alua tulava se tasil tama se ivanga nga ua ya ku ia. So only through Jesus, not a church, not a holy man, not an angel or whosoever. Enga o Yeshua. Thank you, Jesus. Hallelujah. Can we all stand? Tato tula. Thank you, Jesus. Mo ile fonga. Just close your eyes. Hallelujah. Awal to te pa if amon mole just close your eyes. E lo fo fa lo alo le upo le tu le fiafi. Wa tu ina tu mo oe wa mai mo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Falongo al melea. Le fa masinonga le ya ngai mai. Judgment is coming. Afa pe o le fiafi ngai o le fiafi mo oe. Inga ia e sao mai le fama singonga lea. And it's a must for you. Afa pe fo inga ke iloa e oe, you know exactly the kind of lifestyle you are living. Ke malama le kwa inga olanga nga ke ola inga. Ele ai masesi o kako e sao mai. E ofo ia ule kaukalako. Ole upu mo oe. Thank you, Jesus. Close your eyes. Close your eyes. Lela fai tau po e tolu. Fa mauti noa I lo loto le afiafi le nei. Fa mauti noa I lo loto. A tātou tutu le fa masinonga le atua le afiafi le nei. E mawhai o na tātou sao mai ai I le oti whaalua. Whaamauti noa I lo loto le afiafile. A tātou tutu le whaamasinonga. E mawhai o na tātou sao mai le oti whaalua. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bangkua le simelango whaya kuai. E whaamasino tātou filfilinga. Pena tātou talia Yesu pelea. Thank you, Jesus. Hallelujah. It's a night of decision. Ke filifili le ola, te le filifili le oti. Te filifili le manuia, ai le o le malaya. Te filifili a Yesu Keriso, ai le o se oli, ma le lepa e mua le afi. Hallelujah. Fai lau filifilinga leia fiafi talavo. E mese tātou wa tono lei fale. It's a night of decision making. To live for Him
or to run away from him. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lela fai tau po e tolu. Afa pe te manao I le fiafi le nei. It's a night for you. Le fiafi mo tato uma. Ia mauti no I lo loto. A o mai le vala au le aso le nei. Ia mauti noa I te sao mai le whamasu. Ai afa pe te leo mauti noa. O le fiafi la nei o le fiafi mo. Thank you, Jesus. O e fo I le tele talia Yesu e ve malim faola I lo olanga. It's a night for you. Le mea alo fasili le alelangi mo oe. Talia Yesu e ve malim faola I lo olanga. Hallelujah. Le la fai tau pe tolu. Si le lungo lo lima to tu ilalo. Awa te ma. Close every eyes. I'm gonna count 1, 2, 3. And then put up your hand to tu le ilalo. Thank you, Jesus. Get ready, young people. 1, 2, 3, up. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ela au surpese le au. Olo wa noa lea e te ngai mai ai lumane. E te fa pe atu le tua. O fai al fi ayunga lea mar filinga lea. Ia mauti no te sao mar fa masinonga. Pe yo na lulu wina le nei afia. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Olo ya ilo wa noa le sa tauro. Hallelujah. Oi le silo ni masaulo yai. Sau ya Yesu le nei fiafi. Misia. Hallelujah. It's not just you.
E o fo ia ule tau tala atu. One day, o ke kua I foi luma fa masinonga le. Ke kua I foi. O ke fola aku, but one day, who knows se le loa po ke yo kua mai po ke luma ko. Alka ko kali le kua malanga bala. Nga ya wanga ingaur ka ko mai. Ya wanga ingau. Make sure we are all get to heaven. Hallelujah. Let's close our eyes. O in your fonga. Thank you, Jesus. Fatai tai mele upo le talo lea. Hallelujah. Ia moni lo loto. Ia fa mau ni lo loto I lumo lentu. Le atual tama. Le utele. Le utele. Aua te popole, aua te popole, aua te popole. Tangata le ota. We're all going to stand one by one before this judgment. Fatai tai mai upol talo le atual tama. Le atual tama. Wa o fa longo I la upule nei afiafi. O fa longo I la upule nei afiafi. Ele ai se me lilo. Ele ai se me lilo. Ele ai se me na tia. Ele ai se me na tia. O a unga luenga. O a ufilifilinga. O a ufilifilinga. O la ua mio. O la ua mio. Ele lilo yo luma le atua. Ele lilo yo luma le atua. E o fo I lo wingoa. E o fo I lo wingoa. Ele lilo yo luma. Ele lilo yo luma. Fa mangalo au tama. Fa mangalo au tama. O a o le tangata angasanga. O a o le tangata angasanga. O a o le tangata. E ola fa leonga lua. Awa o fa longo I la upule nei afiafi. O fa longo I la upule nei afiafi. O te lefia tu I luma le fa masinonga. O te lefia tu I luma le fa masinonga. A e te ena. A e te ena. Le ala leo wo sauai. Le ala leo wo sauai. Yesu le li o le ola. Yesu le li o le ola. E le aise si o te ola ai. E le aise si o te ola. E le aise si awala o te sao ai. E le aise si awala o te sao. E le ai foi se si upu monu. O te sao loto ai. O lau tau tinonga ia te oele nei afiafi. I lumo a wangelu. O le wha potonga le nei afiafi. Te talia I o Yesu. E avea malii. Ma whaola I lo uola. E a mata tu le aso le ne. Se ia o oina e vala au mai. Le au auna lei ma le whamaoni. E toe fo I atu e talisua moe. Whawhetai lau whaolatanga. Whawhetai wa o whanau fo ina. Whawhetai mo le avanoa le atua. O te sao mai ai lau whamasinonga. Mo tā mafuta whatasi moe. I le ola e whaavavau. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Avelo se pati vi ia oe le ia. Hallelujah. Pati tele ia yo au le tua. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. See you au le tua. See you au le tua le fiafi. Thank you, Jesus. Falta tu talo le tua. Le ase mana onga ia te oe. Po se mai, po le alava se mana onga se meolo e momia. La tatu te talo le tua le nei fiafi. Thank you, Jesus. Talitonu ia ilo loto aua te mata salo. Hallelujah. Me se foi il puinga fa pitoa le tua ia te oe. Thank you, Jesus. Aua nei masa salo lo loto le nei fiafi. O ia o le tua tali mana. O ia o le atua fai wavenga. O ia o le atua e pule au au i le nuu o tangata. Hallelujah. Ai ai se pre alava se mena so mana onga na saule nei fiafi.
E me se foi o lau manao e wha mautu. Ma wha atu mawina pe oi to tonu al whaotanga. Au ni lela tātou talo i le tuan le vefi. Can we sing that song, choir? I am the God that healeth thee. Thank you, Jesus. You are the God that healeth me. Hallelujah. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. How marvelous. How marvelous. Hallelujah. Yes, Jesus. Wonderful is my song, shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is Hallelujah. my Savior's love for me. Hallelujah. Tulo lima ang abale lumwaulu. Just place your left hand on your forehead. Si ilo lima tau matau lumwa le tuan le yaf. Hallelujah. Tulo lima ang abale lumwaulu. Si ilo lima tau matau la fal talo. Hallelujah. Le tua. You are a healer of broken hearted. Oyo le atua tali manao. You are the healer of every disease. Si o matou lima ia te oe ma tali tonu le atua le nei a fiafi. O ai lava o se mai le fiafi le nei. I speak to that sickness right now. Be healed in the name of Jesus. O ai vai o sauma se manaonga every knee. O ai o sauma se manaonga le atua le nei a fiafi. O le manaonga le tino, le manaonga le mafaufau, o le manaonga le tu le nganga le atua. I speak with authority in the name of Jesus. Fulfill that need according to your will. Whawhailo ai le manaonga lea. Tali le manaonga lea le nea whiawhi. E tusa malo fina ngalo. E tusa male mea te manao ia i le tua. Ia whai ai lungo lau whanau le nea whiawhi le tua. Whawhetai lau whamalolonga. Whawhetai wa e tali o mato manaonga le nea whiawhi. Whawhetai vai lau whamalolonga ia Samoa le tua. A o iai le whamai le nei taimi. We speak healing in the name of Jesus all over this nation of Samoa. Pui pui, whamalolo Samoa. Pui pui le mana o lau toto. Ia vi ia oe whavavau. Ia vi ia oe whavavau. Avere e se pati le tua le leia piaf. Hallelujah. Pati pati tele iai, thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Si si oh Maya se oe mamanu iga se oe Vaitaula Maya se oe loa tua ele ai se tu
te oe. It's a time ya te oe. Te akua mai ya te oe. Toi poi ya te oe. Glory. It's a time ya te oe. It's a time ya te oe. E apua mai ya te oe. Toi poi ya te oe. Glory. E apua mai ya te oe. E apua mai ya te oe. Toi poi ya te oe. Glory. Avela sa pate vio ya. Pati ai vai ala ya ya ya. Hallelujah. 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 Ia tu mau ia cho ele vi ngo le fa manu ma le fa le cha. Nei se yo o le fa va. Aua nei ia te ma to, aua lava nei ia te ma to. Ai tu ina tu ia te o le vi nga o le fa manu ma le fa le cha. Nei se yo o le fa va. Le mai o le fia filmato to fo ia tu le fa. Pui ala uma le mana o lo toto. Tau no uma le manuia. Tele so vi nga. Matou si tia fa pitoia te oe su matou te ma apostolo ma le tua ya palolo le tua. Mai se fa nau ma fa nau ala fa nau. Lau puinga ma mana i lunga ya te lato. Mai se lau fa unga fa tupu teleina. Wal tai ina o lau e kalesi. Manuia le founder ya la vina le tua. Lau fa unga e fa tuaina i ngā luenga. Fa iloa mai pe me au ma muli pe ma sava vale tusa ma lau fa sino. Manuia se ana whanau ala na whanau. Pui ma leo ala tō mea tō tino le tu. Pe nao na ilo wanga lei. Man tuan lei a fiafi le tua. Se angingi olo iai o iei porokalame. Loa tali na e wala awina le tu. Ma tō tua si tia whapito atu o iei atu oe. Whianga i porokalame ni sila na nei lau wha amalolonga le tu. E meisa lau wha unga. Wha o ngai na ilo tali. Manuia mena e meisa la fini. Whao ngai na peo lato soifua au nai mo oe ma vi i ai oe. Wha manuia i tala vau lavo mātou mafuta le viafi. Manuia foi nei e mātou vala aulia o aina vala aulia wha apitoa i atou le atua wha manuia i le au vala aulia. Manuia i mātou mafuta i le aswareide ma le aswareide. Wha manuia la i ngata i tai. Manuia la fai pese ma le au tata. Mui vai atu pola ma le wharatua ma le paoti. Leila au au na loo va aia le nei whane. Ia vi ia oe whaavau le atua mātou toi mana tua si o mātou mālo Samoa lana whai ngā whiriwhiringa le vai asufou o loo i o wa au o le lawa ia te oe le tangata e ta ia le atu nuu le nei. You already appointed. We just want to thank you Father God whaafetai e te le tu la fua ina Samoa ia vi ia oe whaavau mātou mauas whai ngā whiriwhiringa while mu Ori o mātou loto, whai ala wami o tono. Ina ia vi ia oe whaavavau. Ona o Yesu, ala langa tātou uma i le tua. Ala langa tātou i le tua. Ea, patarofa ngangangai o kafu. Ea, karofa le spiko, ma le spiko, vai ia vi ia le li, ne viafi. O makua whae han mea, whai sole, makua e whae ha? Whai makua e whae. Ea, na, Kanga fia whailo mai au koi ngā. Ea, kei kako wala aulia, whamole kako au karavou. Oe le ngā wala aulia whapitoa, oe le fia whingei. O le vaenga langa pi whamuamua. Whamuamua kule wala aulia, kako au karavou, ong sai. Makua palasian mei ko o, au ke vavave. Kako au wala aulia, whamuamua kwa au wala aulia, whamole. Whalongolongo le sape, whaiskako reli, veso le pele ai. Ia ongo le aso palota. Ia whanongolongo le sa. Amen. Ia si i mailo wa au. Whala po ala wala au. 1, 2, 3.
To God be the glory forever. Amen. Whapaia ma whamanuia me ai. Ono o Yesu. Amen. Ya. Vai kako walaulia whamonmole. O ele ngai walaulia ngai kangaka i e o mai. Sau e waku wha len walaulia i tua o